Znači, krenuli ste tek sa YouTube karijerom, a treba vam jedan video editor koji je besplatan jer ne želimo odmah na početku bacati velike pare jer ne znamo da li će nam to uspjeti ili neće. Znači, ja sam odlučio da vam pomognem sa top 5 video editora koji vam mogu pomoći da editujete vaše video snimke. Znači, idemo započeti poslije intra. Na petom mjestu se nalazi HitFilm Express. Znači, to je program koji je jako interesantan za korištenje jer bukvalno imate neki kao filmske, tako da nazovem, žanr, tako da fino je za probati, možete probati, besplatno je za skinuti, ako želite jaču verziju, ja mislim da se može platiti, nisam siguran da ima plaćena verzija, tako da mi prelazimo na četvrto mjesto. Na četvrtom mjestu se nalazi jedan za iOS, za iOS, iMovie. Znači, to je program u kojem možete isto editovati video snimke. Sličan je dosta drugih programa koji su jednostavniji, a interesantni su. Znači, bih je sličan jednom programu koji ćemo spomenuti na trećem mjestu, ali nisam koristio taj program, tako da ne znam reći kakav je, ali mislim da je dobar. Nadam se da je dobar, tako da mi prelazimo na treće mjesto. Kao što možda znate, ja sam kada sam ponovno počeo baš redovno snimati, nisam tad pričao jer imao sam problema s mikrofonom, ali dobro. Uglavnom, krenuo sam koristiti onda da editujem i da pišem tekst, krenuo sam koristiti Windows Video Editor ili Windows Movie Maker koji je tada bio popularan i dalje se može skinuti. Vrlo jednostavan, sličan je proces koji na iMovie-u, samo što je dosta jednostavniji, ali dobro. Što se tiče tog programa, koristio sam ga i stvarno je dobar, tako da nemam žalbe na njega i stvarno nije loše. Za početak karijere i da je besplatno, fenomenalno. A mi se prebacimo na drugo mjesto. Na drugom mjestu se nalazi program koji sam već često koristio i stvarno nema na njega zamjerke, sve top. Znači, bez ikakvih problema mogu ovo preporučiti. Naravno, nalazi se na drugom mjestu, tako da znate već, a to je Kidon Live. Kidon Live sam koristio duži vremenski period i stvarno je ispao perfektan program. Stvarno se sviđa i stvarno je fenomenalan. Znači, editovao sam i brzo se nauči, jednostavan je. Nije baš najjednostavniji, najteži, ali ima dosta opcija dobrih koje stvarno radi i tako da, šta da vam kažem, osim toga da isprobate ako želite da krenete, tako da, a mi se prebacimo na prvo mjesto. Na prvom mjestu se nalazi jedan program koji koriste ljudi za filmove, da napravi film neki dobar i tako. Znači, na prvom mjestu se nalazi DaVinci Resolve 17. Ja koristim sad 17 za editovanje ovog videa. Znači, kod njega imate najviše stvari, imate čak i Fusion koji je jako dobro odrađen i neke sam animacije čak koje ste možda mogli vidjeti na početku videa počeo koristiti i stvarno se previše sviđa taj program, ali stvarno za Fusion što se tiče treba jako puno vremena da razumijete. Ja sam radio neke od animacija po, ne znam nijak, neki 4-5 sati, 6, tako nešto, ali ekstra program. Znači vi možete, u toj free varijanti, vi možete editovati 4K 60 frameova bez ikakvih problema, tako da nije to nikakav problem. I isto tako jako pouzdan program, znači imate previše opcija. Tako da, to je to što se tiče ovoga videa, nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, podijelite ga s drugima, u sljedećem videu velikog i pozdrav!